Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salām khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salām sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samathākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Rāzanghai saikorali kala online li ngarumda khaleiya shitkasanga kachivali Jishu Khristawui ming singda ringkaphā salām sādalei. Jishu Khristana chipee kasham kashok atam tharan hokbingli vāzangthuihao. Ithum shongkha marakhali chipeebing hi sound system li vāzangthuikahai ngavā jino. Chieina sound system li vāzangthuihaoda manganāpaithu, chingri eina machithu, china chi. Chieina aja ngathorva Khristana kasham kashok chipee chi sound system li vāzangthuikahaina jihaosa. Marakhali chi khangavā jina. Da sheikhutlāk eina ithumli khokharum distract sāhai ngavai. Chieina ning rāklaga makhorumpaithu kaji. Hi makaphāwui strategy na da sai. Hithākha i matuingaila, hithākha i hāngngaila, aremma sāhao jihaida kaji hi ithumli suida khaleina da khuisai. Da Varivarali ningshiya, shengmeihaira. Athang avangarābingwui women chairperson na mathālāk eina rāhāng, kha akhala mashāthu. Rākhara Sunday hi avangarābingwui Women Society wui 40th anniversary. Zingkum 40 kakashungwui anniversary mayonra. Chieina ithum katonga rāsersa, laga ringphālāk eina Varivarali masotmirumsa. Laga ngathor chi phazārumra, ringphālāk eina phazārumsa. Hanshai kaphā tarākha ngarāndalei kaji kahāng kha chila shengda mashāthu. Yang, chieina chithang honva ithum guest speaker, ithumwui former pastor sākasā Reverend Mahaphang, a tālaga ana tāmatuira, avangarābingwui shongzali ngakhuirākahaili khararnao sāmirākahai, sacrifice sāmikahai khararnaobingwui eina ithum apong kachungkha eina kasat kasangla nganāngarumlaga chithang honva Varivarawui faithfulness ningkatong, zingkum 40 thanrākhami khararchan nganāngarumlaga Varivarali masotmingarumra. Thuikahai kharewui haptali ithumna Zacchaeus wui maramli phaningrumhaira, arui ngathorva Gideonwui maramli phaningrumkhavai sāsa. Khararchan hi sānglāk china ina part 1, 2 haingai jino. Kha part 1, 2 kahai aja ngathor rālaga next li makharābing mashākhuithu. Aja marāla next Sunday li kharābing pava tangkhai eina shāphok. Chieina chi khanganā chi maringphāmana, YouTube liva khanini part 1, 2 da samphangpai, kha khanganā chi maringphā YouTube manganāthuakha va tangkhai mang nganākhuihaoda kali zatda khaleila matheithu, chiwuivang eina khararchan hi sāngsālala sermon akhali fit in sākhavai ishi thaklāk eina yongki jidai. Gideon kajiwui amingwui kakhalat kaji hiya, one who cuts down, feller or hewer. Khai singlaga, raikhai singlaga, ithumna khainao singlaga, nganuizon eina kharda khalei thingrong chi yanseida kahai chili kahāngna. Yang, zanglāk kahai khai chieina thingrong aton shokda khalei chili yarda kahai chili, seida kahai chili kahāngna. The one who cuts down chili kahāngna. Khangateina the great destroyer dala hāngdalei, ngaraichai, aniwui sense chi. Chieina arui ngathor ithum Gideonwui maramli tamngarumra. Shepshiwui movie akha lei. Shepshiwui movie akha, 300 da movie akha lei. Yangkahai zangsālapai, Spartans. 300, Spartans 300na rai kasāwui khararchan movie chi yangkahai zangsākha. Arui ngathor Gideonwui khararchan hi Bible wui version no. Spartan, 300 Spartans wui khararchan chi chapchai. Gideonna rai ngararki da khalei awui khararchan hila, hiwui khararchanli ngaruilāk china. Event va ngaraichang event maningmana, kha hila ngaruilāk kahaiya mi 300wui khararchan ko. Chieina movie chi ningchangsākha na arui ngathor khararchan hi ringphālākra, ningchangra da khui. Ungva Ungva chapter 6, 7, 8 chili Gideonwui khararchan hi samphangra. Chapter kathum hili samphanghaoda kateokha vāsai. Chi chapter 7 and 8 li ithumna kapā atam tharanli Gideonna hakmeikap kaji question akha kasā chi khikhala jiakha, Varivarana achieve kasā ka, ina achieve kasā khala kaji hi a answer mathāda masāthuwa jidai, awui khararchan chili. The whole picture chi khararchan chi yanglaga ithumna chili khayang atam chiwui eina khayang atam tharanli, Varivarana rai chi yuikhangasak ka, awui pangshap eina ana khayuikhala kaji a confuse sāhaowa jidai laga, awui pangshap eina khayuina da khuikhavai, Varivarali masot mamila, avāna masot chi khuithuihaowa. Kaji khararchanna. Chi yangngarumngai jikho ringthor. Tui katei eina hānglu jiakha, how much credit can we take? Ina credit kayākha khuirāndo? Varivarana credit kayākha khuirāndo? Laga Gideonna hi answer mathāda masāthuihaowa mirinli. Ithumna theikaji Judges ungvungva, ishi achon ungvungvawui khararchan yanghaira, Jephthahwui maramlila yanghaira. Judges lairik hi kapā atam tharanli, yur khangateina Israelnaobingli rai rātālaga mayuikhavai judges kachungkha shokngasaka, laga rai chi ngararngasaka. Laga Bible mathālāk eina pākahaibingna theira. Judges lairik hiya ithumna Korean wui serial yangakha episode khalei thāda, any serial movie yangakha episode 1, episode 2 khalei thāda. Chapter akhali Jephthahwui rāra kupsanghaora, chili, chiwui thili Gideonwui rāra kupsanghaora, chiwui thili Othnielwui rāra kupsanghaora, chiwui thili Samsonwui rāra kupsanghaora. Chithāda zat chino, Judges bing khararchan hi episode khalei thāda. Then ithumna Bible mathālāk eina Judges mathā pākahaibingva khararchan chi interesting sāna jin. Laga ithumna Israelnaobingwui thotchan, kala matailāk eina Judges ungvungvawui alungli shokkahaiya thotchan chi khararchan chi yangakha kathādo, Israelnaobingna ngazanlāk eina leilaga Varivarali ngakao chieina Varivarana ngachonmida Judges akha mi, ungvungva akha shokngasak. Laga ana mungvā, mungvā, mungvālaga awui khangazan chili pangsangngasaklaga Israelnaobing chi ngatangkhuingasak. Rai yuihaira kaji eina ungvungvawui ngachai chili chipa china thānlaga vālaga phonda meomali vākhorumthuihao. Laga meomali vākhorumlaga phonda rai yuilaga meomali khorumlaga chotlāk kahai mirinli vātāzangluihao. Chiwui thili nganingkākhavai chotna eina Varivarali ngakao chieina Varivarana akha chihorālui. Laga chi nganingkālaga mai khayā samphangkasak. Laga mai khayā samphanghaira chieina Varivarali malai khok eina meomali khorumthuiluihao. Shuikhangshai ot sālaga mirin chi okthuiluihao, chotlāk eina okthuiluihao. Chieina Varivarali po, chieina Varivarana leishilāk eina Judges akha raise sālui. Sālui again and again, same patterns again and again. Varivarana patterns chi chithāda mi chino. Chithāda sāda Gideonwui atamlila, Gideonwui atamlila, yur khangatei khipādo ashili rai rākasāpa chi Gideonwui atamli Midianites naobingna jida. Midian naobing. Midianite naobingna Gideonli panglāk eina ngasungkhavai athumna kali rairum sākhala jiakha, zimiksho shong rairum sāi jiko. Zimiksho shong chi rairum rāsālaga Gideon kala awui raimibingli ngasungkhavai apong tarākha eina phāi. Atam chitharan Gideon hi malung zanglāk kahaiya kapinga akhava mangasāsāmana. Awui amingli valor da hosālala, the one who cuts down da hosālala, the one who destroy da hosālala, a ngachilāk kahaiya mi akha ngasāsai. Ithumna chapter 6 li kapā atam tharan, Gideon hi Midianites bingwui eina yamzatda leisai jida. Chapter 6 li pāyangra. Midianites naobingna Israelnaobingli yap kathān thānmi kahai vang eina yamkazat group chili zangkasā hi Gideon ala zanglaga yamzatsai jida. Laga kali ana yamkathum sādo, awui drakhā theira surkhavai atam tharan wine presser, athumwui drakhā theira shungkhavai, shireikhavai ngavāsāra. Shireikhavai apam chili ngathum pamsai jida. Ngachilāk eina. Chieina Varivarana chili apam chili Varivarana ali judges akha sākhavai, mungkhavai rāhoshoka. Chieina Gideonna nervous zatlāk eina, "Oh, Varivara, how can I save Israelites? Israelnaobingli ina kathāda kankhuira khala sei, I'm the weakest in my tribe. Tribe wui ngachaili i ngazanmeikaplaga ina kankhuishap pangshap maleimara." Varivarana, "I will be with you. Ina nali ngachonmira, ina nali ngasomira. Ina nali ngasomira." Chieina Gideonna ngalāngda tanja khuilaga, "Thākha nana ili ngasomira jiakha ili sign kha chitheilu. Amahā kha chitheilu, nana ili ngasomilākra kaji amahā kha chitheilu," da demand sā chieina Varivarana amahā chithei. Chi tarākha mahāng khi amahā meilu, chapter 6 li zangserlei. Chi hāngvākha chi makumra. Chieina Gideonna kakhane sāda, cho nana chimangla khare amahā chitheira, sign chitheira, chimangla mashapmana. Kakhane amahā kha chitheilu sei. Chimangli mashapmana. Chieina Varivarana, "Okay, kakhanela sign. Nana thānra, nana yuira," kaji Varivarana ali chitheiya. Chieina Varivarana Gideonli khi sākhala jilaga, Judges chapter 7 verse 2 to 7 chi pākatā atam tharanli, The Lord said to Gideon, "You have too many warriors with you. If I let all of you fight the Midianites, the Israelites will boast to me that they saved themselves by their own strength." Prohona Gideonli hānga, Midiannaobingna nathumwui pāngli, Midiannaobing nathumwui pāngli horsangmi khavai nali ngasokazata mi hi iwui vang chungnaira. Israelna langsoda ithumwui pangshap eina kankakhuina jihaimashina. Phaningra. Gideonna ali judges akha sākhavai rākaho atam tharanli ngachee leidalei. Laga nawui shipai hiyākha leidalei kaji chi, shipai hiyākha kha ninglummeira la. Chungnai. Avang chilai leidalei la. Kha nali shurki kaji chungnai jiluihai la. Shipai chi teoda phara jiluihai sāno. Chieina verse 3 li, chieina saikorali shākhavai vāvaosanglu. Chieina vaosanglaga shipaibing chili vaosanglaga kakathirabing, Midianite naobing rai sāra, laga Gideon ina thānra da kahāng atam tharan ngacheeda rai chili khangacheeabing chi khuishok haowa. Chieina Gideonna athum chili chithāda tamkhayang eina, thing 22 latunghaida thing 10 mang taihaowa jida, khararchan chili. Kayākha do thākha, thing 22 surrender sāhaowa jida, give up sāhaowa jida, rai chili mavārarmara, Midiannaobingli khangasungli i mazangrarmara jihaowa jida, thing 22. Chieina thing 10 mang da, thākha altogether kayākha leisā jino Israelwuili 32,000 leisāda. 32,000 shipai leisāda, Israel shipai. Chili Gideonna rai chi thānki jida. Kha Varivarana thing 22 chi khuishok, thing 20 chungnaiya jihaoda thing 22 chi surrender sāhao, back up sāthuihaowa. Chieina thing 10 mang taihaowa jida, Gideonwui emotional state kathā sāmara do atam chitharan. Yo, thing 32 leikasā chi thing 22 thuihailaga, thing 10 mang tailaga ina thānki kajiva sāpai maningmara chi sāpai da vai, awui ning hi. Yang ngacheera da. Nala chithāra se. Nali rai thānlu. Laga nawuili mi hiyākha khaleiya chungnā khar, teomei kharlu. Chieina kachungavana surrender sāthuihaowa, give up sāthuihaowa. Kateonao mang taihaowa jida. Gideonna Varivarali, Varivara mei, nawui chila mashungsa. Nana kahāngva na atungli hānghaola. Ithumwui pangshap eina rai chi khayuina jihaimashina, Israelna langsohaimashina, fine, mashunga Varivara. Kha ili rai thānlu jilaga iwui raimi 22K, thing 22 khuithuimihailaga ili rai kathāda thānlu jila, thing 10nao eina thānlu jila. Phaninglu. Chieina verse 4 li, Varivarana ali hāngluishita. Prohona Gideonli hāngluishita. Aruila chungnā fuya. Thing 10 tai jila. Thing 10 jila chungnā khar fuya jihaina Varivarana. I Gideon sāsāsi ja. Kathā haila jira. Yang, ngaklākra. Athumli tara pamli thānvālu, chili ina athumli nawui vang tamyangra. Kala ina mi hi nali ngasovāra kajipa china nali ngasovāra, kala mi hi nali mangasovāmara kaji china mangasovāmara. Chieina Gideonna shipai thing 10 chili thānkhuilaga, tara pam chili thānvāhaowa jida, kong pam chili thānvāhaowa jida. Gideon Springs da, aruihon Israelli yaothuivākha Gideon Springs da khalei. Tara mathā thengkok haida Israel va. Thengcheng hai. Kha pam chili vākha, kaphung hithāda leilaga chiwui azing chi eina spring. Tara chi thāda wurshokda khalei chi mathingrik. Kha chi atang hiri eina wurshok ching thāda. Da Israelli chikathā apam tarākha lei. Springs. Uru wurshokda khalei apam. Chieina chili Gideon Spring da athumna phoka. Chili ni jimo. Thānsanglaga chili tara zangmang kasā chida shipai thing 10 chi. Chieina chili zangmang atam tharan verse 5 li. Chieina Gideonna mibingli tara pamli thānsanga, kala Prohona Gideonli hānga. Fa thāda malei eina tara khamarop mi chi ngateida haihaolu. Kala khukti zanglaga khamangbing chi ngateida hailu. Kaikhana ruchangnaola, thing 10 jai chili kaikhana ruchangnaoda kong chi theilaoda tara khamathing, spring water mathingrik kahai uru chi longshokda khalei chi theilaga, kaikhana khutlai hordailaga pamzanglaga thāda khamor eina marophui jida. Khamor eina zangmarophui jida. Tik mangkhuipai chang. Kaikhana awui khutlai chi pāng akha shong singlaga, khukti zanglaga, pāng eina homkhuilaga mang jida. Thāda mang jida. Verse 6. Pāng eina homkhuida khamang athum 300 mang leisai, kha kateibing chiya marop khamang manga. Mi thing 10 khuikhavāwui chai chili, Fa thāda tara marop khamanga mi chungnāhao. Kha khutlai chi wuishong singlaga pāngyā pāng eina tara chi hom khamanga mipā chi shākathum mang tāhao jidai. Chieina Prohona Gideonli hānga, pāng eina hom khamang athum shākathum chi ina nali midalei. Ina Midiannaobingli, ina Midiannaobing chi nawui pāngli horsangmira, kala khangateibing chi kachichā ramli ungser haoranu. 32,000 raimi leikasāwui eina kaktā, laga thing tharā leimi, thing tharāwui chila kaktālaga shākathum, 300 men. Ara movie chili 300 Spartans li rai khangarar thāda shākathum mang tāhao jidai. Varena laga, shākathum chi shap, Gideon, nana chibing chili thānlu, ina nawui pāngli horsangmira. Midiannaobingli nawui pāngli horsangmira. Scholars kachungkhana, commentators kachungkhana, fana tara khamang thāda marop khamangbing chiya, ningkhangashar makhalei mibingna ahang. Athumbing chiya, yangkashinaobing attack rāsālala, rārāda lei chila matheimara, rikachang chili lupthuihaida. Kha khutlai pāng akhali singlaga pāng akha eina hom khamang athumbing chiya, ningsharlāk kahai mimang athumbing chili select kasāna da hānga. Mashung sālapai, athumwui reading chila mashung sāpai. Kha ili hāngda khalei papa, Varena raimi shākathum mang chi kapangkakhuina. Kala chieina Midianites naobingli ngasungra da Gideonli kahāng. Atam chitharan Midianites naobingwui raimi hi kayākha leisādo? 135,000 leisai jidai. Midianites bing hi. Israelnaobingwui raimi kayākha leisādo? 32,000 leisādai. Chiwui chili 22,000 back off sāhaidai. Chiwui chili thing tharā mang taihaidai. Thing tharāwui chili shākathum mang tailuihaidai. Yang, kha akshongawui yangkashebing, Midianites bing raimiva kayākha do? 135,000 leisai jiko, chili mi shākathumna ngararki kaji Gideonwui ning chi kathā sāmarao do? Atam chitharan chi. Ithumna kasāi kha maths kakhot thāda khot khayang atam tharanli, Israelites wui raimi akhana mi shākathum china mi 135,000 li ngasungra, yuiphungra jiakha, mi avavana, Israelnaowui raimi avavana mi 450 raimi, 450 mi avavana yartāki jidai, sāthakki jidai, chi masāthakda mayuipai. Impossible task no. Mi shākathumna 135,000 li ngararki kaji hi, mi shākathum china mi avavana mi 450, mi shāmati hangphangā hi sāthakshap akha rai chi yuikapaina. Athang hāngkahai Western wui history, 480 BC atamli the Battle of Thermopylae hoyang. Athang Spartans bing khararchan chi. Persian raimibingli 300 Spartans na khangararwui raino, khangarar movie na. Ungyangra, shimli mayangrang chibingna raimi thingthingli khangamu khararchan ithumna pākhui history li. Kala chiwui awunga Xerxes or the Persian wui awunga china Esther, Bible yangakha Esther li kakhuiya pa china jidai. Athang 300 Spartans na khangasunga Persian wui awunga Xerxes Ahasuerus pa hi Esther li, Bible wui khararchan chong Esther li kakhuiya same king na da hānglei ko, historians bingna kahāngwui. Yang, chipa chi thaisāsei. Kha Gideonli hanungluisei. Gideonna mi shākathumnao chi thānlaga ara, verse 16. Shākathumnao chi thānkhuilaga akhum kathum sāda khaihao jidai. Thākha shāshā khaishok leira, three groups yang, shākathumna. Hivang shākha, alungthungli shākhana vāra, ayarshong shākhana vāra. Wuishong, yāshong, alungthungli. Khaishok haiphunglaga, mi kachivali talu akharip, kala taraham khamasaili meila sanglaga akharip mi jidai. Varena rai sāhaoki jiko hi. Laga 135,000 raimili 300 na ngasungki jiko. 450, mi avana Israelnao raimi avana 450 masāthāda kha mayuikapai rai ko. Kha kathā, Gideonna phaninga, Varena sāri, rai sāri mathāmei khara milapai da phaninga. Varena ali mibing chili, ara shākathum ngachai chili panglāk kahai pangshap ngarumsangmihaora da phaningsālapai. Kha Varena athumli khi mido? Rai sāhaora chieina. Concert sālu kaji kathāno. Talui mi jida, talui khonglo da, talui mi jida. Talui akha shipmi, ham khamasai akha mi. Laga chili meila, sārmei, meila kathum chi mi jida. Yo. Kala ana athumli hānga, ili yanglu, laga chithāda sālu, ina rairumwui ayarli rai rākahai tharan, ina kasā chi tākameina sāsālu, ina kala ili khangasobing saikorana talui kakhong eina nathumla rairum chiwui eina khongserlu, kala Prohowui vang, kala Gideonwui vang da vaolu. Varena hāngkahai chi horzakta mi shākathum china kachang kachangda akhum kathum sāda khaikahai chi, Gideonna talui chi khongphok chieina awui rai mi shākathum corner kathum eina talui panglāk eina khongphokhai jida. Varewui plan chi china wa. 300 raimina Midianites 135,000 li ngasunglaga yuihaowa jida. Kathāda yuihao do? Raimi 300 china rai chi kathāda sāki ji do, phaninglu. Raikhai kazeila mazangmanei, ngahā mazangmanei, malā eina mazangmanei. Kha talui akharip mi. Laa eina Vareli masot chigatlaga concert sāngasak, khutlai ashee akhala matāla laa sāngasak jida. Laga kachangchangda verse 20 tāpa chieina, chieina khum kathum china wuishong kasing ham shaokhai kazamda, meila singripta, yāshong eina talui kakhong, kala Prohowui vang, kala Gideonwui vang da khavao tharan, nganālu, verse 21 li, athumna kuimareida kachichāwui pamli nganingsera, kha yangkashebing china ngawunlop eina yāmphokuwa jida. Ara concert sāphok laa chi khongphok eina, ham chi shaokahaiwui akhon chi shā chieina, verse 22 li, athum shākathumna talui kakhong eina Prohona raimibing chi akha eina akha ngashat ngarok ngasakta yāmphokuwa. Hi yangshenaobingna jaosei, nathumbing yangshenaobing. Hili pamda khalei pa eina Gideonwui raimina jaosei. Talui chi khonglaga, ham chi shaokhailaga, meila chi shākaphok eina, nathum khalatta yangkashe Midianite naobing chi, athum khalatta ngarei wongarokla shat ngarokwa jida. Iwui raikhai sutlaga ina ali shātu, a khalattana ili shātu. Athum khalatta ngawunlop raikhai shat ngaroklaga, ashee tarā tālaga athum khalatta Midianite naobingli Israelnaobingna khutlai mavāparmanei, kha laa sālaga music khong chieina athum khalatta ngashat ngaroklaga, mi katonga athum khalatta yāmwa jida, laga rai chi kathā do? Verse 22 li, yāmphoka, kala Zerah shong, Bethshittah tāshungda, kala Tabbath ngalem Abel Meholah thari vāshungda yāmthuiser haowa. Varena Gideonli shikachin chi, khutlai kazei advance sālāk eina shakzāmilaga mashichinmana. Kha Varena awui pangshap chitheiya Israelnaobingli, laga laa music khonglaga rai sāngasaka. Raimi shākathum china khi sādo, khikha masāmana. Thāda nganinglaga talui khonga. Kha alung chili khipāna sādo, Varivara a mashāna rai zangsai jida. Varivarawui manglāna athum khalatta khalatta ngashat ngaroklaga rai chi panglāk eina sāi jida. Laga Israelnaobingna apam kathum kuimareida mi shākathum china corner kathum eina Varivarana rai sāda khalei chi mik eina ngashanlaga thāda vāyaowa jida. Ishi ngarā, marakhali Varivarawui plan hiya ngaklāk. Gideonna, ya, khi plan khala ili mi 32,000 leikasā chi shākathum mang mida va Varivarana. Laga ili kazei raikhai, kazanna raisāri khamathā mini kajiakha, ili talui mida va, ili ham khamasai mida va, ili chārmeinao, meilanao singsakda va, da phaningsāpai. Kha Varivarawui plan ngateihāng haowa. Rai chi yuihaowa. Rai chi mayālāk eina yuihaowa. Ithum kayākhana Varivarana ili na chithālu da kahāng atam tharanli ithum kayākhana, "Ei Varivara," complain maleilākla, "Ei Varivara," da mayāsākha, nawuili sokhami kahaka lei da. Ipreiva ina hi ayar lairik tamlaga hankhaung atam tharan, i pastor sāhaora da maphaninglāk sāmada. I pastor masāphumra, mai i pastor sāhaora lairik katamna, Bible vākatamna, i Varena ili pastor sāngasakra jiva jiva. I pastor sāphungra thang mathangva da i phaningsai. Kha iwui ningli ina theology tamkupailaga khaung atam tharanli, i student ministry sāra, kalaga media ministry sāra, film making, i film industry shora da iwui plan hi. Laga film sholaga gospel movie, iramshong gospel movie produce sākhavai apam lei, gospel movie production apam akha semra. Laga youth bingwui khararchan camps li zatlaga athumwui testimony khamathā thā, counseling kasāli athumwui khararchan ning phaning kakai khararchan hāngda khalei chi. Mathālāk eina khararchan eina kapishoklaga video eina semshoklaga, chi publish sālaga, aruihonva digital atam sāhaoda media ministry sāda, i plan sālaga seihāla sāsangser, camera la lokhuiser, sound editing wui software lokhui, computer set losangser laga, seihā sālaga kupsanghaira. Laga unghaophokhaira. Ngaironda pāngi media ministry da haophokhaira. Iwui ningli, iwui ning katonga, ipreiva ning katonga chili horsangser laga khararchan da tarākha kapiphokhaina. Thangkha ishi Chekonwui khararnao akha khani rālaga, sei ishili pastor vāsāhaosa. Chieina iwui ningli khikha i pastor sāra maphaningla, i plan kupserhaola, i ready eina haophokhaina. Chieina ai, iwui ningli rāhāngsāla, iwui ningli sakta maphaninglāk china. Ai, masāmara ya khi. Ai, thāda rākahodala seihā mingwui. Ithum ot pastor ministry mazangla leihaoda, thāda rāhopaihaoda, rākahot leira kha. Masāphutmara. Iwui plan china, i chiwui vang seihā sāsangngailei kajiwui ning hi lei kajina first day. Khaleilaga ngasotnaobingna, thāda, amei sung nali hoi kajila. Ishi Chekonwui ngasotnaobingla, nali hoi kajila, ishili pastor rāsākhavai kaji hi. Thāda phone phaongarok, chieina ina kathei, hili Mayalong, ishi Thanthanlong, hili Bible katamnao leida khaleibinglila. Thāda ngahānung ngahānvā sāmamān chieina. Meiwo kha challenging sālāk eina lei. Ai, hili pamda khalei mi thuiser haira kaji chi shānao. Hili pamda thuiser haira. Phayāhaola, chieina thuiser haira. Khararchan tarākha shā jina. Laga government na sorkarna sākhaihaora da leida khalei. Plan chi yang, sākhaihaora da leida khalei. Aruili hoi kaji sāhaoda ngasotnao akhana phone sāra, shimkhurna phone sāra, akhana phone sāra, phone sāralaga, chili vākapai maningsei. Government sākhaihaora da leida leina chili khi vāsāhaora. Ot sākhavai lam leimara, mi lam leilaga. Kaji hi tarākha shāramamān, shāramamān. Ishi nomination committee na, pastor ishiwui mei miva thuiser haira. Chieina pastor hi phāsika, maphāsikhala dala thāda khamachukva kasāng machuk rāhaina. Kha pastor in charge einala haihaosika dala, ishi church member va lunglila thāda khararchanva sāhamlaga understanding akha einava leiphok haira kasāna. Kha church lei kachanglaga kathāda pastor maleimara khala kaji hi. Chikathā khararchan chi chungmeida shāmamān, shāmamānlaga, iwui ning hi Chekonli shimānphok haiko. Iwui plan ngateihāng eina leikasā chi, iwui mangshongli Chekonli lecture vāsāsā jina thangyang hi. Laga mi thik rākasā jina, chieina iwui mangshongli ngahān jina, ata mi maleilākthura jina memla. Kathāda mi lei jila sei. Mangshong chi lecture chi vāsāsā, laga ngathor chi thuilaga iwui ning hi ot sāphok haira, tarākha ot sāphok haira. Laga ishi nomination committee Ao Pilot Long, Ao Nim Long, Anipam Jojo Long, ishi khararnaobing, yāthui kharāwui atam chila thāda shirotlāka, kha katotda issue chi. Atam tarākha mamimana ilila. Laga chi ina phaptāi, laga pastor haisika, mahaisika kajiwui atamli stage li yaoda chikathāna chipa ina phaptāi. Iwui ningli tarākha phaninglaga machuklaga, chithang hon ngayā eina iwui ning hi thāda Chekonli leihaina. Ai, iwui ngasotnaobingna, iwui shimkhurbingna, na chili mavāpaimana pai, mavāmara pai yang, kaji hi, mavāmara kajiwui ningli leiser jina. Ipreivali khararchan mahānglākmana, mahāngshoklākmana, thang ngathor iwui ningli tarākha phaningla thang ngathor ipreivana, amei na Checkon pāshina kahāng china saklāk eina machukyanghaila da hāngra. I mahāngshoklengla, vāhaosila da mahānglengla leisāna, teokha nervous. Ala mamayāphungmara kajiwui ningli leisāna iva. Chieina saklāk eina machukyanghaila. Theilaga saiga pamhai. Varivarana kaho sāsā kachangkhat kathāra khalei, saklāk eina khamachuk phā jida. Chimang hānglaga rāla naoli ngalāng zāthuiya. Iwui ningli tarākha phaninglaga, sir, pastor sir jihaina. I pastor masāpamra da leisā ji, pastor sir. Laga Chekonli sāra, iwui first pastoral ministry hi i Chekonli vāsāhaora. Iwui ning hi ngatarti eina nganingkahai phabi. Sir, pastor sir. Laga pastor kasāwui ringkaphā chi, pastor zangsāla iwui media wui plan tarākha leisā no chi thāda horkhailaga, iwui ningli pastor zangsā i first lecture khi misikhala, iwui first sermon khi misikhala kaji i plan sāphok. Chithang ngon eina. Kha Varivarana iwui plan chi thāda upside down sāmilaga ili zatham kakharei thāda kharei phung chi iwui ningli ina phaningunglaga achi ngak chi ko. Again, hili rā pastor rāsāla iwui ningli ringphālākda pastor sāda khaleina. Ringphālāk eina pastor sāda. Da Varivarana khangarān leihaira jiakha thāda yui chi ko, rai chi. Gideonna shākathumnao eina ina rai kathā sārakhala sei. Da Varivarali complain tarā sāsālapai da. Kha Varivarana, ina nali rai khai kaje mamimara. Thāda talamang khongra, athumna nana rai yuira. Gideonli chi mahānghaisāla advance sāda. Laga yuihaowa jina. Ila kathānikhala matheila. Hili pastor sālaga mi leisāni kha maleisānikhala matheila i. Thāda Varivarana iwui seihā sākhavā, seihā sākhavā. Ishi Chekonnaobingli, church li leishishonranu kaji iwui seihā sāna. Thalai na wa ringthor. Yang? Ina rālu, rālu da i tarākha mahomra. Laga chi feasible masāmara akhama. Ara chili pamla hili rākālu, gari makhaleibing kasā kachungkha leihaora. Kha i Proho iniwui seihā sākhamang chiya, ishi Chekonnaobingna, TBC Chekon hi ngatangkhuikhavai athum wuklung hili leishonranu, hili leishishonranu, hiwui eina mapakrālākranu kaji iwui seihā sāna. I Proho iniwui seihā sāna. Ngathor ngazin iniwui seihā sāda zangshon chi hina. Varivarana aja rāshungda ithumli ringphālāk eina ithumwui church hi nganingngasak leida. Varivarawui ning katong akha pava, nathumbingna thuiserhaisā kachang si kaja, hi ngachak yanghaowa mi tharuk shini, 10, 12 mang rākāhaosi kaja, government na, oh, church hi maleithura, kuphailaga ram pamluilaga, mi mangvāluilaga, sākahaihaosa da chang, ang phitkahaira sāra da. Kha chi shirting eina leishon kaji hi Varivarawui khangarān akhana da khui jina. Laga ina shitsanga, thangkha mathangkha church hi thāda masākhaimara, nganingra kaji iwui shitkasang akha lei. Kha Varivarawui khangarān khi leikhala matheimana ko. Varivarana kathāda ngarānkhala i mathei. Chi amangna thei. Kha iwui shitkasangva nganingngasakra. Gideonna kathāda phaningsā do, kala 300 raimi china kathāda phaningsāmarao do. It was an impossible task jida. Rai chi yuikapai task maningmana, battle maningmana, kha yuihaowa. Khararchan chi shitsangkhavai sāhaosa. Chapter 8 tākapā atam tharanli. Chapter 8 chi tākapā atam tharanli, Judges chapter 8 tākapā atam tharan, Gideonna Midianwui awunga khanila tukhuihaowa jida. Rai chi yuiserhaira, athum khalatta ngashatngaroklaga, khalatta yamserhaira kha, awunga khani, Midianite naobingwui awunga khani tukhuihaowa jida. Laga Succoth kaho town akha, Israelwui town akha, Succoth kaho apam chili vāshunga jida, chapter 8 chi pātākha, shimli chungmeidung pālaga theira. Chili vāshung, town chi vāshunglaga vākān atam tharanli, Midiannaobingwui awunga khani Zeba eina Zalmunnali kharom kazatna ithum raimibing katonga chotnahaira, thainahaira, chieina Succothnaobing, zat ithumli khamui khami zālu da vāpoda, apam chili. Chieina kathāo, chili pamkasā Succothwui mibing china, mamizāmara. Mamizāmara, khiwui maramla, mamizāmara jao. Chieina verse 7 li, chieina Gideonna athumli hānga, Succothnaobingli khi hāngkhala jiakha, chithākha phai, Zeba eina Zalmunnali Prohona iwui pāngli horsang khami tharan, nathumwui phasāli ina lamhāngwui kashat kala lenghui eina ngapora jida. Gideonna awui pangshap chitheipok kahai, langsopok kahai da. Ha? Laga awui mibingli, Zalmunna eina Zeba eina tukhui kahaina, zat mizālu ithumli, mizārana. Sinda. Chieina mamizāmara chieina. Phai, mamizā. Khanili sāthat kahaiwui thili, ina nathumli rai ungsāra jida. Lamhāngli khalei kashat kala lenghui eina nali ngapora, naphasāli ngapora jida. Verse 7 li. Gideon, awui mibingli ana hithāda kahāng threaten sāphok haowa jida. Hili shepshi tuina hangry da hoyo. Hungry kathailaga zao, zat mazāthu, angry la kha mix sālaga, Hangry sākahaina wa hi. Thāhaina malung vātkahaina. Hang? Chieina awui mibingli kashāda eina ngapora jithuihaina. Threaten sāphokhaowa jida. Chiwui thili next Israelites wui town akha Peniel kaho akhalila vāluishita. Awunga Zalmunna, Midiannaobingwui Zebah eina Zalmunnali thanphunglaga, kharar eina hoklaga zatleira mashilakla. Thanphunglaga Judges 8 wui 9 li. Ana Penielwui mibingla hāngluishita. Ina yuihaira chingri eina. Ina yuihaira rā hi, laga hi, wungnao khanili Kharomwui zatli ithum thaina haira zat mizālu da vāpolui chieina mibing chinala, Peniel mibing chinala, mamizāmara jihaowa jida. Chieina Judges 8 wui 9 li ana Penielnaobingli hānga. Ina yuida chingri eina latkhaung tharan dolan hi ina sakhaira. I will tear down this tower. The whole town. Leida khalei konung hi ina sakhaira, iwui rai kha, iwui pāng eina sakhaira. Nathumna ili mamikazā vang da threaten sāi. Gideon hi Varivarana rai akha yuingasak kahaiwui thili ana langso phokhaowa. Awui kuingatok hi chuingai chuithuihaowa. Yang? Midiannaowui wungnao khani Zebah eina Zalmunnali khuiphunglaga, awui mibingli threaten sāzat phokhaowa jida. The hero becomes evil, kaji chi hili kahāngna wo, kathemabingna yang. Atam akha hero sākasāpa chi evil onthuikahai. Gideonna awunga khani chili awui pāng eina sāthatlaga khayā chi khuikhavai sāphok kahaiwui thili, awui ning hi langso phokhao. Mai Varivarana athang ara chili, kayākha do, 35,000 armies Midianites naobingli sāthat kahai chila, mai chila nana mayai. Kha chili hakmeikhar kaji iwui pāng eina, Zebah eina Zalmunnali ina sāthatra kho, laga Varivara hi paina mataimeira kho, jina awui ning hi, awui ning phanin hi. Chiwui khayā chi khuikhavai kasāna da. Ithum kachungkhana chikathā mirinli ringda. Varivarana ili success sāngasakngailaga, inala sākakhuina iwui effort la zangavai da khuithuikahai, khayā china khuithuikahai kachungkha lei. 1990 atamli Michael Jordan hoda kaphāva basketball player akha leisāda, awui aming achila mathimana. Basketball player Michael Jordan hi themlāk kahai awui career wui ngachaili, ana best game khangareo hi, ana, he scored 69 points. Ana 69 points score sā jida basketball khangareoli. Chieina ngareoda khalei alungli, at the end of the game, a ngareoda khalei sport game chiwui alung akatanga chili, awui ngasotnao awui teammate Stacey King ala phaolāka. Hila kazikpa shina, Stacey King hila zangla, laga ana score mati shot sālaga mati chi fail sāsāra, akhamang, goal akhamang zang jila. Points akhamang samphang jila. Ya. Michael Jordan na kayā zangdo? 69 points score sā jila. Stacey King na points akhamang score sā jila. Khanaoda many years later, zingkum kasāngwui thili, Stacey King li interview kasā atam tharanli, Stacey King li, "What was the greatest accomplishment as a basketball player?" Nawui mirinli hakmeikap da achieve kasā, nana ningyāngmeikap chi basketball khangareoli, na ningyāngmeikap chi akha hānglu da interview kasā atamli kahāng atam tharanli, ana khi hāngdo, "I cannot forget the day when Michael and I combined to score 70 points." Ava kayā score akhamang, ava points akhamang khuida. Kha Michael Jordan na 69 score sāda, 69 points score sāda. Kha khayā chi Stacey King na. Iwui mirinli na achievement hakmeikap kaji chiya, Michael nina 70 points score kasā china. Chilāngda mamalailuipai. Michael na score 69 kasāna, ana Stacey na akhamang kasāna. Thālala khayā chi ana khuihaowa jila. Ithum kachungkhana, Varivarana 69 score sā, laga nana 1% mang, 1 point mang score sā, kha nana khayā nana khuira kaji kachungkha lei jila. Ithum mirin. Varivarana kachungkha sāmi, kha Varivarana sāmipa chi malailaga ithumna, mai, Varivarana nala ngachonmilāk kho, mangachonmimana majimara kha, ina tarākha mahotnāsāsi kaja, mayumlapaida, mashoklapaida. Exam kathālila pai. Ishinao lairik mapi mapamla kapāwui athei hatkhuilāk haira, avang rākahai khana, avang rākahai khana. Varivarana somida kaji mahāngngai chi. Ai thāda ishinao hi nganuilakha eina lairikva hotnālāk phalunga, thāda ava them phalunga. Varewui khangachon pava malai khokhai kachungkha lei jina pa. Kaikhanava kathāda success sākahai thili, every details wui credit chi Varivarali miserlaga khararchan kahāng avāva khalei, naongarā kaikha lei. Kaikhanava mai Varivara nawui sharukla kazangva zangkho kha, ina matheisāsi kaji, ina mathemsāsi, ina mahotnāsāsi kaji mashokmara bai kachi tarākha lei jina. Israelnaobingli Varivarana khayā samphang ngasakhai chi chili kahāng khararchan chi shusanglaga, Gideonna Vareli khayā mamila, a khalattana khayā khuikhavai kasāwui athei yangusei, ara hi yanglaga kupsangkhavai sāusei. Atam kazanghaira kapheomilu, kha khararchan hi kupsanglāksei, makupsangakha maringphāmara. Khararchan chi shusang, verse 20 tākapā atam tharanli, Zebah eina Zalmunna chili, Midianwui awunga khani, wungnao khani chili thanphunglaga, verse 20 la azing chi pāda atam tharanli, Gideonna awui naochizai Jether kahopa chili hānga. Gideonwui nao Jether da leisāna mo. Ngakarthuilu Jether, laga nana Zalmunna eina Zebah hili thuisāthatlu, thuishaothatlu da kasoda, awui nao chili shaothat ngasakra da. Ana tukung khamilaga awui nao, khanganuiya nao chili shaothat ngasakra da. Kha nao china nganuina haoda, zingkum kayākha leisākhala mamkho kha, nao china nganuina haoda, ngacheehaowa, kala awui raikhai masut lengthuwa. Machukyangra ithumna movie yangakha, tukhuikahai khani chi hithāda khalapmi leira, mashalākla, laga khukti zanglaga ngaleili, hapam leira. Maja khamorli khalapmi leilapai. Hang? Laga nao kateowa chili, awui nao chili, Jether, nganingkālu, rise, khutlai sutlu, laga sāthatlu. Kateonao nao chili Gideonna langsolāk eina, awui nao chili rai sāthat, rai, wungnao khani chili sāthatkhavai kasoda. Chieina kathā, nao china ngacheena haida, khutlai masut lengthuwa. Lumshan chang, Jether. Nganuina haida raikhai masut lengthuwa, kala ngacheehaowa. Chieina Varivarana Gideonli rākaho zimiksho chi phaningyangra ithumna. Drakhā theira apamli ngacheelāk eina ngathumsāda Midiannaobing rai sāzatda yamzatda, awui drakhā theira surkhavai apam chili ngacheelāk eina nganingsāda, ngathumsāda chili Varivarana rāhokhuida judge sāsāda. Awui naona khangachee, raikhai masut khaleng thāda leisāda, atam tharan Gideonna, aja va kathāra do. Ana sākathat chi kapaina, manushingnao nali va ishinao kateonao hina sāthat ngasakra da, manushingnaolaga khayā chi ana khuikhavai sāhaowa jida. Langda so shipai ngasāthuihaowa jida. Awui lungli marar khangai marar thuihaowa jida. Guitar kakhongbingna theira, khong thathara atamli nawui pāng hi mamararngaida shinai rung jida hili. Shinai ngarunglaga guitar tamkhui. Khong maman, khong maman, chieina hi season sāman, chieina ahui hi mararman, chieina thāda pung khani kathumla khong theihaowa, hi mararhaowa. Tākamai. Gideonwui mi sāthat mamanlaga ara mi shākathumnao china music khonglaga rai yuikahaiwui khayā chi ana khuilaga langsolaga wungnao khaninao tukhuilaga, athang mi 135,000 li yuikahaiwui khayā chi ana kaphung thāda, ana raikhui thāda haklāk eina thuihaowa jida. Chili Bible na khi hāng do, hardening of the heart da hoi. Ning mararshap eina onthuihaowa jiko. Verse 21 li tākapā atam tharanli Gideonna ngakarthuida, Zebah eina Zalmunnali awui raikhai sutda khani chili rungthathaowa jida. Verse 21 li. Nao china masāthukthula. Chieina Gideon ana awunga khani chili rungthathaowa. Azing chi pātāshung kaji eina Israelnaobingna ara kathā do, Gideonna rai yuihaira jihaoda shimli hankhung atam tharanli Gideonli hāngda, Israelnaobingna, ara Gideon, nana rai yuihaola, nana ithumwui akhava sālu, ithumwui awunga sāda munghaolu da, yarui katongali akhava sā, awunga sāhaolu da munghaolu da ho jida. Chieina Gideonna khi hāng do, Gideonna, no, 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 langsolāk eina yangra hi, i hi manungngaina jo pālaga. Ana hi kapā, ana kahāng, Gideonna khi hāngkhala jiakha, no. Ina nathumwui tungli awunga sāda mamungmara, number one. Number two, kala inaomayaranala nathumli awunga sāda mamungmara. Number three, kha, the Lord will rule over you. Varivarana nathumli mungra. Khamathā tui thai chang. Mathālāk kahai tui ko. Khayā ina makhuilākmara. Inaomayaranala akhava masāmara, awunga masāmara, inala masāmara. Kha Varivara, ana nathumli mungra. Wow! Ina hi pālaga, uff, mayāngai. Kha yanglu, pātāman chieina, Gideonwui naomayara khangatei angashirvawui nao akha leisai jiko. Atam chitharan chili Jether maningla, athangwui raikhai masut khaleng pa chi maningla, awui angashirwui nao chili ana khi aming khi phokhala jiakha Abimelech. Hebrew tuili Abi jiakha my father kajida, Melech jiakha king, awunga jida, Hebrew tuili. Naomayara Abimelech chili ana, "Abi, my father, is king," da phoksanghaira. Awui naomayara dala Abimelech da phokmihaila awui nao chili, which means nao chili kathei atam kachida naopa chiwui avā chi khipā do, Gideon dala. Naopa chiwui avā chi mirin peidawui awungana kaji okathuina theiranu da awui nao chili Abimelech da phoksanghaowa jida. Future phaningvālaga, machukvālaga, aming ithumla aming phokdala, nali lui kasom atamli pharākha Luisomla kaphok thāda. Ang? Rai chithang hon ana yuihaoda, ishāvā hina awungana kaji hi chitheikhavai, awui naoli, "My father is king, Abimelech," da phoksanghaowa. Laga chi Varivarana mamayāthuwa jida. Khiwuivang, "I will not rule over you, my son will not rule over you, but the Lord will rule over you." Chi khaninghailaga, Varivarana nali mungra chi khaninghailaga, awui naomayarali, "My father is king." Langkaso chi chuikhangai chuihaowa. Inaonga masāmara, inaola masāmara, kha theilu kaja inao Abimelechli yang kachida, Abimelechli thei kachida, awui avāva Gideon ina awungana kaji mamalailu kajina. Verse 24 li pātāshum kaji eina, verse 24 azingli pātāshum kaji eina, Gideonna awui mibingli, ina nathumwui eina akhamang pora, awungava masāmara, inaolila masāsakmara, Varivarana mungranu chi khaningaila awui wuklungliva naoli, "My father is king" da phokmihailaga, akha poi jiko, akha request sāi jiko. Akhamang awui atazan lāka hi, awui destiny nganākazaklu. Sāngaira kathāla nganālu akshimang. Awui destiny, khi do ana kapo chi. Cho i awunga masāmara, inaonala awunga masāmara, Varivarana mungranu, kha ina nathumwui eina only one thing, akhamang pohaoga. Chi khi do, nana ngathetda khalei sinā, nawui utli ngachāmihaida khalei sinā tangbing, nana khamenga kachon leida khalei katonga chi ili kha chikat, ili kha khuirāmilu, chimang ina poga jihaoda. Chieina chi atam chitharan Ishmaelites bingla kachungkha leisāhaoda atam chitharan ithum mayangbingna chāda khangachā thāda ithum matramang chang. Khangachā thāda Ishmaelites bing hila athumli shur zatsāhaoda Ishmaelites bingva tarākha ngatheta jida. Kui, akahung, pāng, bangles tarā sangsai jimo. Katonga hi khuirālaga sinā katonga chi kachon hamhailaga Gideonna kapo atam tharan katongana khuirāmiserhaowa jida. Khamenga Persiannaobingli raivātālaga khayuiwui sinā li kahung katongala, sinā tengkot shimli kahaila, ngachāda khaleila, khanāli ngathetda khaleila, mikli sangda khaleila, khavaili hokthangda khaleila, utbing eina tangda utbingli ngachāmi kasā bangles sinā tang katonga chila kachon hamhailaga chili ngashaikhuiserlaga Gideonna khi sādo? Ngashaikakhuiya sinā tang chi kayākha do? Chiwui kharit chi thingkha shāshini, 1700 shekel shoka jida. Kapaila chi, chi sinā chi. Thingkha 1700 shekel kharit chi. I convert masāyangmana. Ishiwui eina ka shekel chi ithumna convert sāungsi chi kathā sānila matheithura. Kha tarākha ngashaikhuilaga, Gideonna chi khuilaga awui sinā tang chieina Gideonwui meomali khorumkhavai, nganāzaklu. Meomali khorumkhavai ephod akha sākhuilaga, awui keinung Ophrah chili haihaowa jida. Laga altar chili semkhuida khayorva, shuikhangashai, prostitute kachungkha hailaga, awui mibing china chili shuingarui pamlaga, Varivarawui eina tākhangai tāda thuihaowa, Varivarali malaikhok haowa jida. Gideonna sārlāk eina thihaowa, kala Israelwui mibingna Baal kaho, pagans, meomali khokharuma mi ngasāthuiser haoda, khayorva, shuikhangashaiya acham aram chili ringmamanlaga, Baal Berithli athumwui akachanga Varivarana da hoda okthuithuihaowa jida chi. Makhanangna do khararchan chi. Varivarali credit mamila, a khalattana credit khuikahaiwui vang eina, Gideonwui beginning mamathādo, mathālāk. Awui finishing mamathādo, kakup mamathādo. No. Meomali khorumthuihaowa. He forget God. Varena yuikhangasakna majithua. Kha ana khayuina da khayā chi khuikhavai hotnalaga awui ning hi katāvali khunvālaga meomali khokharuma mi akha sāda onthuihaowa. Ishi ngarā chi hāngkhangai ko, arui ngathor Gideonwui eina ithumna tamkakhui apongbing chiakha, awui haokaphokli Varena, Vareli kahāng nganālāk eina haophoka, humble sālāk eina, iya teolāk kahai tribe wui eina kharāna se, ina Israelnaobingli kathāda kanra do. Kha Varena ina nali ngasomira, ashee matālākmara, music khonglaga rai yuira, rai chi yuingasakhao. Kala langsomaman, langsomamanlaga, Varewunga nana mai, nana sākhami chila phai, kha ina Zebah eina Zalmunnali sāthatra, chiwui thili mai khayā katong ina khuira. Khuimamanlaga awui milila khalattana ungmasunglaga chotkhangai, chotlaga, mirin peida Abimelech, my father is king, awui naoli phoksangmeiya phunglaga, a hi awui shimli sinā katonga karamna ngashaikhuilaga, ana meoma akha, ephod akha semkālaga, chili meomali khokharuma mi sāda onthuihaowa. Ithumna arui ngathor saklāk eina phaningki kaji pava, kachi eina haophok do, Gideonna nguikaphok chi, a khalattana Vareli miran credit chi a khalattana khuira kachi eina haokaphok ko. Ishi ngarā, lairik katamnao nala sāsāpai, ot sāda khalei nala sāsāpai. Varena sākhamina, chishonlu, kaphā kashok, success kashok, khayā kakā samkaphang katonga Varenana da Vareli credit milu. Mai nawui 1% credit nawui zangsālapai, kha Vareli miserlu. Nanana, nana sākhuina da langsothuikahai atam tharanli Gideon maripthuihaowa jiko. Aja kathema kachungkha themnaida kongluikahai kachungkha lei ko. Haokaphokli Varena pastor na seihā sāsangmi, haokaphokli lairik kathema sākhavai, awui facilitation program singkāmilaga, longnaobingna khayā kālaga, rātungka chieina chāmmang thatkahai kachungkha lei ko. Malangsolu. Langsokahai atam tharanli Varewui eina nana Vareli chuimeida kānganinghai atam tharanli, Vare mamayāmana. Ithumwui kharing kharak kachivali Vareli credit milaga okthuisa. Chili Varena ningyāng khaunga. Amen.